Ndakenda gugikuhe congratulations Kenya jena congratulations for the new bouncing baby girl. Ha? Ate? Yoko kesho. Dinanyita. Ate? Masani ya chai. Ndakenda gukihe congratulations For the bouncing baby girl. which one? At least Which baby girl? I have a child. I have a bouncing baby girl. Wetaga itha wao. Itha wa meme. Itha wa Muigai. Dueni. Wa Muikari. Wa Silvia. Asa ndĩrenda arĩa ugaga haha tiga gweterera atĩ iokagĩa. Itha wa meme. Itha wa meme. Itha Dwayne. Itha wa Dwayne na wa Muikari. Ngĩigua okĩte itha ya Ryan. No njĩtagwo itha wa Ryan. Atiriri he horo wega atiriri ndiro ithe wa Ryan na bathaini ro akirio kuria girigiri atiriri twina kana Tonoria karako atiriri twina kana asa kairira hithete kitaku atiriri mieri kana ndiye dona abotige betiga jokes niko na mtoto sababu hiyo ni good news rara uchukue miguu juu atiriri goja kidogo icio ni ngakuhera ucio tondu ndorona nduremenya ndiroye oti uguo no kaire ndiroye tu na rio in town na kairia hitha tondu tukionanaga na nie ndionaga ki kana ki ai no ria kwa really little auntie yeah hours old tutogera roki riu Father Abraham ato ate riu Father Abraham mwana awe tata mzo tire tura omrada kodua ndiye tuira Muikari muno una batara gudo ne ara batara gudo una batara gudo if it is not Baba Ryan yes ni tugo koere tu jethera yule karitago tu gini na makai mere hai nega kiongera makai me okay diroi ugo ne gwa ngai agoka utehariirie kinya mwana roko gwo mundu atehari na kaendire nderoi Orageroka utoi ndiye no gocera ndwe no gocera wandu ewo ndoria atiriri no riakwa mwana ni wau mwana no wamutumia kinya wandigi na ini oga ne kairetu kumaka Ogitua niwe kora uranda to ciothe ako kinya cia gwakwa ni irane mari koge na makai meri koge na makai meri tigo githi tumira the nyanya mwana ni kirathimo anga ndigukani ndiguthi diwe wika